Chini kathang kaitono tini mojoro belek kheno khaksange hambai mero tamne khe tini salangkha bok khairokmani bisingtisi ojora mano kisa borong thani o kok sanani eba bini kathang gospel no rwsabungni bisingtwi khe bidnani bagwi wansukgo kubuni borokni langmao podre podbai hemlok mung amjok mung belok mung phaipro chwng katiwi manmani abo wngkha subraiyung khairokmani jari se chwng abono overcome khlai katimano aboni bagwi chwng borokrok kaitoni thanio langma tongsak chwng bono lobnani nango bono surinani nango aboni bagwi swmai kwcham rogo chwng porinaikhe mano lobung bijaprogo aboni bagwi chwng joto borokno chwng lob thai kaitor chwngno eden bagono swnamwi rifru adom bai bini jephru swnampro aje langma dai rwmani khorang rwmani a khorang tini biyang thang hwnwi kaitor chwngno sungo norokno je kaitor talent rwmani je swa rwmani je naki khorang kaitor rwmani a khorang bai kaitorno chwng lobya karwi borokrok tongthok satok swngchani kwbangma enjoy abo hai lobung rok chwng lobo aboni bagwi kaitor sao norokno ang je swnamwi rwmani takchengwi rwmani je khorang rwmani wngthon khanatok phano wngthon khanatok ya wngthon kaitor rwmase amswk hwnkhe amswk baino chwng kaitorno lobnani nango aboni bagwi no kaitor hopung sapung chwngno mwrwgwi tongo wanawi khamlangchawi imangchawi tongphuru kaitor chwngno chubav phaio dukho kosto tekto borokni jibono kaitor chubav phaio aboni bagwi chini langma tongsak kwthang tongsak jora kaitorno chwng lobnani nango chini chayarokno salbrum brum nakar sanai kaitor thani chwng surinani nango phaide ani rwchapmung tini mono wngnai norokni bagwi kwtal wngnai release khlaijak yako hwnfano ang rwchabano norok nai tongmani hambai. Langma tongsak anono lobnai jora mansa anono surinai kaitorang bai mantongdi langma tongsak anono lobnai jora mansa anono surinai kaitorang bai mangtongdi o ani Jisu ano khairokdi ani langmao Jisu ano khairokdi ani langmao nung tongwi o sengsar kotoro ang lenggui tongfru ano bamsawi tujadi subrai ang tek to manai tongfru ano nang subajadi o sengsar kotoro ang lenggui tongfru ano bamsawi tujadi subrai Antek to manai tongpru ano nang subajadi langma tongsak anono lobnai jora mansa kaitorang bai mangtongdi
baya kele agomornai wana wi ma